En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. La gracia y la paz sean con vosotros, y con tu espíritu. Estimados hermanos y hermanas en la fe de Cristo, con una profunda emoción y una convicción inquebrantable, les extiendo hoy una invitación a que unifiquemos nuestros espíritus en una sola intención, en un solo clamor dirigido hacia aquella presencia luminosa que el Creador, en su amor sin límites, nos ha asignado como compañero perpetuo y guardián discreto desde el primer aliento de nuestra existencia. Me refiero al bendito ángel custodio, esa entidad pura que reside sin cesar ante la faz del Todopoderoso, bebiendo de su gloria y presentando ante su trono eterno nuestras súplicas, pesares y alegrías. Este ser incansable, que nunca cesa en su mediación por nosotros, conoce la fibra más íntima de nuestro ser, cada palpitar del corazón, cada pensamiento oculto, cada batalla interna que libramos. Él es el más veraz testigo de nuestra trayectoria vital y el reflejo palpable de la inmensidad del amor divino. Santo emisario de Dios, custodio fiel de mi alma, tú a quien la sabiduría del Padre encomendó la misión sagrada de escoltarme desde el instante inaugural de mi conciencia, desde el momento en que fui concebido en su designio, a ti dirijo hoy mi humilde voz, colmada de gratitud y devoción. Me conoces con una profundidad mayor a la que yo mismo alcanzo, has presenciado mis días de júbilo y mis noches de aflicción, mis logros y mis tropiezos, mis esperanzas y mis temores. Jamás te has distanciado, aun en aquellos momentos en que mi debilidad o mi arrogancia me llevaban lejos de la luz de Dios. Permaneciste firme a mi lado cuando mi certeza se debilitaba, cuando mi interior se ensombrecía. Me has sostenido cuando mis propias fuerzas desfallecían. Fuiste testigo de mi humilde gratitud al levantarme y de mi derrumbe bajo el peso de mis faltas. Estuviste presente en mis contiendas silenciosas, mis fracasos invisibles y mis discretas conquistas. Nunca me abandonaste, a pesar de que yo ignoré tus delicadas advertencias y desoí las inspiraciones que me orientaban al bien. Eres una flama prístina que emana del trono sublime, una brasa ardiente de la caridad divina que atraviesa la oscuridad del mundo. Eres el heraldo de la tranquilidad celestial, el portador del alivio de Dios en medio de la adversidad. Te alzas como un escudo robusto contra las acechanzas del mal, contra los siseos del adversario que busca inyectar duda y desesperanza en mi espíritu. Eres la voz apacible de la conciencia, que me convoca al reconocimiento de la falta, recordándome que la gracia de Dios supera mi culpabilidad y excede mi caída. Sé que atiendes incluso a las oraciones que no articulan mis labios, aquellas que se manifiestan solo en un suspiro o una lágrima. Recoges mis lamentos mudos, mis miedos más recónditos, mis anhelos más profundos, y los elevas ante Dios como un incienso fragante que se alza suavemente. Y ante su majestad, intercedes por mí, no por merecimiento mío, sino porque tu afecto es un espejo del amor de quien te ha enviado. Ángel amado, compañero invisible, guardián leal, te imploro que no me desampares en la hora crucial de la prueba, cuando la incertidumbre se levante como un vendaval y el mundo se perciba sombrío, gélido y sin propósito. No te alejes cuando las falacias del enemigo intenten persuadirme de que toda esperanza ha muerto. En esos instantes de penumbra, haz que mi memoria se aferre a la cruz de Cristo, ese madero glorioso donde el amor triunfó sobre el odio, y la sangre del Cordero desarticuló el infierno y deshizo las cadenas del pecado. Recuérdame las palabras vivificantes del Evangelio, que son una espada de luz más poderosa que cualquier arma del adversario. Tú, que percibes lo imperceptible y conoces las trampas de los espíritus malignos que buscan la ruina del alma humana, protégeme con el amparo de tus alas luminosas. Disipa de mí las intrigas del acusador. Rescátame de toda seducción que se disfrace de dulzura, de todo deleite que encubra veneno. Preserva mi mente para que no sea mancillada por la mentira y mi corazón para que no se petrifique en el resentimiento o la vanidad. Dirige mis pasos por los senderos de la rectitud, de modo que cada acción me conduzca hacia la iluminación de Cristo. Si me desvío del rumbo, tráeme de vuelta con paciencia. Si caigo, levántame con ternura. Si mi fe vacila, vigorízame con tu presencia. Oh, mi mentor celestial, injértame el espíritu de la indulgencia para que mi corazón no albergue animadversión hacia quienes me han ofendido. Instrúyeme a bendecir como el Señor bendijo a sus propios verdugos y a amar con una caridad que no espera recompensa.
que no calcula ni teme la pérdida. Mensajero de Dios, concédeme la firmeza para ser constante en las cosas menores, para no traicionar la verdad en lo cotidiano y para actuar con rectitud en las grandes decisiones de mi vida. Enséñame a ser puro en mis reflexiones, transparente en mis motivos, generoso en mis acciones. Cuando la tempestad de las pasiones se desate y mi alma sea arrastrada por el ímpetu del deseo o la cólera, sé tú mi refugio seguro, mi orilla en calma. Cuando el mundo me incite a la presunción y a buscar el reconocimiento donde solo hay vacuidad, evócame la humildad de Cristo, quien siendo Dios adoptó la condición de siervo. Y cuando mi ánimo se incline a la represalia, tráeme a la memoria la clemencia que tantas veces me ha salvado. Recuérdame que el acto de perdonar libera, que la benevolencia desarma, que el amor siempre prevalece. Permanece junto a mí en cada jornada, desde el amanecer hasta el ocaso. Acompáñame en mis labores, en mis contiendas, en mis momentos de quietud. Sé mi aliado en el sufrimiento y en el gozo, en la plegaria y en el reposo. Y cuando llegue el momento en que deba comparecer ante el Altísimo, cuando mis ojos se cierren a este mundo y se abran al misterio infinito, no me dejes solo. Condúceme con tu resplandor hasta la presencia de Cristo, para que mi alma purificada por su amor pueda contemplar su gloria por toda la eternidad. Que entonces pueda expresar mi gratitud. Gracias, ángel de Dios, por haber sido mi custodio, mi amigo, mi protector y mi guía a lo largo del camino de la vida. Mientras aún respire, permíteme vivir consciente de tu cercanía. Que nunca olvide que no camino en soledad, que hay un ser inmaculado y fiel que vela por mí, que al despertar cada día recuerde que estás a mi lado y al acostarme sepa que sigues en pie junto a mi lecho, custodiando mi descanso, intercediendo por mi espíritu, y que al final de todo en la serenidad de Cristo nuestras voces se unan en un único himno de alabanza al Dios que nos creó, nos amó y nos redimió. Amén. Ilumina, Señor, mi mente con la claridad de tu discernimiento divino, para que en las tareas de este día no sucumba a la confusión ni a las prisas mundanas. Que cada uno de mis pensamientos esté guiado por tu luz, y que en cada elección que deba tomar tu Espíritu sea mi consejero discreto y constante. Dame sosiego, oh Dios, cuando el peso del atardecer se haga sentir y el agotamiento amenace con arrebatarme la calma. Enséñame a cumplir con mis obligaciones con esmero, a realizar cada tarea con excelencia, no en busca de mi propia gloria, sino como una ofrenda viva que se eleva hacia ti. Infunde en mi corazón la paz que no depende de las circunstancias externas, y haz que cada aliento sea un acto de reconocimiento, un tributo silencioso por todas tus bondades. Y al llegar la noche, oh Señor, sé mi amparo y mi fortaleza. Envía tu santo ángel, para que rodee mi lugar de reposo y me libre de toda sombra de mal. Que ningún día de mi vida transcurra sin que mi espíritu te recuerde, sin que mis labios te exalten, sin que mis manos realicen una obra inspirada por tu caridad. Que ninguna de mis palabras sea inútil o dañina, sino que toda conversación se convierta en un espacio donde tu verdad resplandezca. Que ninguno de mis actos, por modesto que sea, provoque tropiezo a otros, sino que todo lo que haga, piense o diga, sea fuente de bien, alivio o esperanza. Ángel mío santo, compañero invisible y protector incesante, eleva hoy mis súplicas ante el tribunal del Altísimo. Intercede por mí para que el Señor fortalezca mi fe, me mantenga en la pureza de corazón, y me conceda el gozo de servirle con humildad. Que mis pensamientos estén siempre orientados hacia Él, que mis manos permanezcan abiertas para el servicio, y que mi corazón arda con un amor tan inmaculado, tan radiante, que refleje el mismo afecto con que Dios mira a cada ser humano. Hoy ruego no solo por mí, sino por todos aquellos que recorren este plano terrenal, bajo la mirada compasiva del Creador y la custodia de sus mensajeros. Que ninguno de nosotros se extravíe, que todo aquel que busque a Dios lo encuentre, que todo el que haya caído halle la fuerza para levantarse mediante el poder de la misericordia divina. Oh guardián celestial, acompáñame hasta el final de mis días, y en el umbral de la prueba definitiva, no permitas que me rinda ante el terror. Dame el coraje para cruzar las puertas de la muerte con la certeza de la fe, sabiendo que tras ellas no hay tinieblas, sino la luz de un día eterno que no se extingue. Oh mensajero del cielo, celoso vigilante de mi alma, tu presencia es discreta, pero firme y constante como el aliento vivificador del Espíritu de Dios. No buscas reconocimiento para ti, pues tu completa felicidad radica en cumplir la voluntad del Altísimo. Fuiste enviado desde la presencia del Padre para estar a mi lado en cada jornada de mi vida, en el brillo de la mañana y en la penumbra del crepúsculo,
cuando los miedos buscan infiltrarse en el corazón. ¿Cuántas veces sin mi conocimiento has desplegado tus alas sobre mí para defenderme? Cuando me encontraba al borde del riesgo, tú apartabas el peligro antes de que me alcanzara. Cuando las palabras del enemigo resonaban en mis oídos, tú susurrabas en mi corazón la verdad, y en ese murmullo encontraba la firmeza para alejarme del mal y persistir en el camino correcto. Ángel de Dios, sé mi bastión frente a los ataques del adversario. Sé mi escudo en el día de la tentación, sella las entradas de mi corazón a la falsedad, y no permitas que la semilla de la malicia germine en mí. Sofoca el fuego de la vanidad antes de que me ciegue y enséñame que la caridad siempre está por encima de cualquier motivo para condenar. Que ninguno de mis pasos se dé con ánimo de crítica, sino con espíritu de clemencia y equidad, tal como nos enseñó nuestro Salvador Jesucristo. Ayúdame a preservar la serenidad interior, aun cuando las tempestades humanas se desaten a mi alrededor y los vientos del sufrimiento amenacen con derribar mi fe. Enséñame a guardar silencio cuando las palabras puedan causar daño y a hablar con audacia cuando la omisión se convierta en traición a la verdad. Pon en mis labios palabras de consuelo para los afligidos, de aliento para los débiles y de claridad para quienes vagan en la oscuridad del alma. Tú que penetras la profundidad de mi espíritu, conoces mi fragilidad y la facilidad con que me doblego ante el cansancio o las preocupaciones terrenales. Estás al tanto de las horas en que mi fe titubea y mi esperanza parece extinguirse. Sabes también que en medio del bullicio y las distracciones, olvido a veces mi destino celestial. Pero es precisamente en esos instantes, Santo Ángel, donde debes evocarme el día en que estaré ante el rostro del Señor, cuando todo será revelado, cada idea, cada palabra, cada acción. Recuérdame que nada escapa a la vista de Dios y que todo será examinado con justicia y compasión. Asísteme para vivir de tal manera que, llegado ese día, pueda alzar la vista sin temor, con un corazón purificado por la caridad y la sencillez. Que mi espíritu brille, no por mis logros, sino por el fulgor de Cristo que tú me ayudaste a mantener vivo en medio de las pruebas. Oh guardián mío, protege mi mente de la amargura y el rencor. No permitas que la desesperación arraigue en mí. Cierra mis oídos a la difamación y a las palabras destructivas. Aparta mis ojos de lo impuro y de todo aquello que me separe de la gracia de Dios. Permanece junto a mí en mis momentos de oración, cuando me postro ante el Altísimo. Reza conmigo y por mí, elevando mis peticiones al trono divino, para que sean despojadas de toda vanidad, orgullo o duda. Cuando mi fe se debilite, tráeme a la memoria los ejemplos de los santos que transitaron esta misma senda antes que yo, aquellos que soportaron persecuciones, penas y pérdidas, pero se mantuvieron fieles hasta el final. Muéstrame que la santidad no reside en no caer, sino en levantarse una y otra vez por la fuerza del amor de Dios. Y así, mientras la vida me sea otorgada, ayúdame a vivir con un corazón limpio, con la vista fija en el cielo y con las manos prestas para servir. Que mis días contengan tanto esfuerzo como devoción. Que mis palabras incluyan verdad, pero también benevolencia. Que en mis silencios haya contemplación, mas nunca indiferencia. Oh Santo Ángel de Dios, permanece a mi lado, guíame, vigorízame y llévame finalmente a la presencia del Señor, donde mi alma hallará el descanso y toda lágrima será secada por su bondad infinita. Amén. Concédeme, Señor, la entereza para cargar mi cruz sin queja, con el alma humilde y los labios en silencio, y para ver en ella, no una carga que oprime, sino un sendero que conduce a la salvación. Que en cada herida que la vida me cause descubra un signo de tu amor que purifica. Que cada lágrima que derrame sea una semilla de gracia, y que cada obstáculo que encuentre en el camino se convierta en una oportunidad para crecer en perseverancia, esperanza y confianza. Ángel de Dios, fiel compañero de mi espíritu, sé mi sostén cuando mis fuerzas se agoten y mi ánimo se sienta débil. Sé mi antorcha cuando la noche se vuelva densa y la oscuridad parezca cubrirlo todo. Sé mi guía cuando el camino se pierda en la niebla de la incertidumbre o el dolor y condúceme por los trayectos seguros donde Cristo es mi pastor, donde sus aguas refrescan la sed y su cayado da consuelo. Llévame a los pastos eternos donde nada impuro pueda tocar mi alma, donde la paz es perpetua y la presencia de Dios es el aliento de cada día. Santo Ángel, enviado a mí por la bondad sin límites del Señor, tú que has presenciado cada uno de mis pasos, mis caídas y mis reincorporaciones,
mis plegarias y mis silencios, recibe hoy mi gratitud. Tú escuchas mis palabras cuando clamo a Dios desde la alegría o desde el abismo y conoces el mutismo de mi corazón, cuando el agotamiento o la tristeza me dejan sin voz. Has visto mis triunfos y mis derrotas, mis amaneceres de fe y mis noches de desánimo. ¿Sabes cuántas veces he sido yo mi peor adversario, alejándome de la gracia por vanidad o miedo, y aún así no te has retirado? Permaneciste a mi lado imperceptible, pero constante como un compañero fiel enviado desde el cielo. Por ello hoy te pido con humildad que me enseñes a ser constante en lo pequeño y en lo grande, en lo evidente y en lo secreto, cuando soy visto por los hombres, y cuando solo Dios y tú me observan. Instrúyeme a valorar cada instante que el Señor me otorga como un tesoro sagrado, que no debe dilapidarse en frivolidades o pensamientos vacíos. Cuando el mundo me seduzca con su llamado y me invite a perderme en el brillo de los placeres fugaces, sé tú mi recuerdo de la eternidad. Recuérdame que todos los bienes terrenales, desprovistos del amor de Dios, no son más que polvo arrastrado por el viento, y que solo lo eterno otorga reposo al alma. Ángel de Dios, poderoso protector, ahuyenta de mí el espíritu de desánimo que paraliza el espíritu y lo vuelve indiferente al bien. Que no me venza la inercia que consume el tiempo, ni el miedo que impide actuar con confianza. Ayúdame a levantarme cada vez que caiga, a no rendirme ante el peso del error, sino a mirar hacia la cruz y descubrir en ella la fuente de la misericordia que lo renueva todo. Enséñame a dar gracias al Señor, incluso por las adversidades, porque a través de ellas, Él templa mi fe y depura mi amor. Tú que contemplas mi morada, y conoces los corazones de quienes amo, te ruego que seas amparo para cada uno de ellos. Defiende nuestro hogar de las contiendas, los desacuerdos, la frialdad y el orgullo que desunen. No permitas que el espíritu de discordia penetre en nuestros corazones, que la paz de Dios prevalezca en nuestras conversaciones, y la comprensión mutua sea la fuerza que nos mantenga unidos. Cúbrenos con tus alas contra la envidia, la maldad y la indiferencia, para que el amor de Cristo sea la luz que ilumine cada rincón de nuestra casa. Ángel mío santo, Maestro silencioso y compañero paciente, ayúdame a ser un ejemplo para mis hijos, mi familia y todos mis allegados. Que mi vida proclame el Evangelio sin necesidad de palabras, y que mis acciones hablen del amor de Dios con más elocuencia que mis labios. Enséñame a escuchar antes de hablar, a orar antes de actuar, a perdonar antes de juzgar y a anteponer el bienestar del otro al mío. Oh guardián celestial, permanece con nosotros en los momentos de alegría para que no olvidemos agradecer y acompáñanos en la tristeza para que no perdamos la esperanza. Danos la capacidad de ver la mano de Dios incluso en lo que parece perdido, de reconocer su presencia en los días de dolor y en los momentos de aridez. Inspíranos a realizar buenas obras que no busquen la aprobación de los hombres, sino que surjan de la caridad genuina, alegrando el corazón del Padre Celestial. Que cada día de nuestra vida sea como un santuario erigido en el centro del mundo, donde podamos ofrecer nuestras tareas, nuestras oraciones y nuestra fidelidad como un aroma que asciende a los cielos. Y cuando las energías se agoten, cuando el cansancio o la duda intenten dominarme, que tu luz me recuerde la recompensa eterna prometida a quienes se mantienen constantes hasta el final. Ángel de Dios, custodio incansable, sé mi voz cuando oro sin palabras y mis lágrimas sean mi única plegaria. Sé mi consuelo cuando el corazón se quiebre de tristeza y el mundo parezca desmoronarse a mi alrededor. Sé mi apoyo cuando no haya sentido al sufrimiento, y mi guía cuando la oscuridad me envuelva. Condúceme con paso firme y seguro hacia la luz eterna que no se apaga, hacia el día sin ocaso donde mi alma purificada por la fe y el amor entrará con gozo en la morada del Padre. Oh Ángel Santo, defensor y amigo celestial, tú que has sido enviado por el Altísimo para estar conmigo hasta el término de mis días, no te apartes cuando la fatiga espiritual me abrume o cuando la tentación se presente bajo un aspecto de bien. Cuando el enemigo de mi alma intente sembrar confusión en mis pensamientos, abre mis ojos para que perciba el fulgor de Cristo, la única luz que disipa toda tiniebla. Protégeme de las palabras que hieren y de las voces que incitan a la transgresión. Guarda mi lengua para que no emita falsedades ni juicios injustos. Purifica mis pensamientos de toda maldad y soberbia, y haz que mi mente sea un campo fértil para la sabiduría divina. Que mis manos sean instrumentos de armonía, que mis pies me dirijan siempre hacia donde el Señor quiere que sirva, y que mi corazón sostenido por tu cercanía permanezca encendido en caridad hasta el último aliento. Y cuando llegue la hora postrera, cuando el velo se levante y el espíritu emprenda su vuelo,
tómame de la mano, dulce guardián, y condúceme hacia el abrazo eterno del Padre, donde toda lágrima se convertirá en júbilo y la fe se transformará en visión. Ángel de Dios, custodio y compañero de mi alma, cuando la vanidad intente usurpar el trono de mi corazón y mis pensamientos se eleven por encima de la humildad, recuérdame que todo lo que soy y poseo no es fruto de mi esfuerzo, sino un regalo inmerecido del Creador. Recuérdame que sin Él soy nada, que mi existencia depende de su amor inagotable, y que incluso el aire que respiro es testimonio mudo de su clemencia. Cuando la melancolía intente apagar en mí la llama de la esperanza, y el peso de la vida me haga dudar, muéstrame el rostro radiante de Cristo, resucitado, el que venció a la muerte y nos abrió las puertas eternas del cielo. Tú que conoces las heridas ocultas de mi alma, esas que nadie ve, pero que sangran en silencio, preséntalas al Señor para que Él, con la dulzura de su piedad, las sane y las convierta en fuentes de gracia. No permitas que el dolor se transforme en amargura, ni que la decepción endurezca mi corazón, sino que cada sufrimiento se convierta en un cauce de compasión hacia quienes también padecen. Enséñame a ofrecer cada lágrima como una oración silenciosa, y cada prueba como una ofrenda de amor al Padre Celestial, sabiendo que ninguna entrega queda sin recompensa en el reino de Dios. Sé guardián también de mi familia, ángel bendito, para que en nuestro hogar reine siempre la fe, sin tibiezas ni dudas. Defiende nuestra casa de la indiferencia que enfría el fervor, de la rutina que apaga el espíritu y del egoísmo que separa los afectos. Aparta de nosotros todo lo que nos aleje del Evangelio y todo lo que debilite nuestra unión con Cristo. Que nuestros hijos crezcan en obediencia a la palabra divina, aprendiendo desde sus primeros pasos que la auténtica libertad no consiste en hacer lo que se desea, sino en seguir a Cristo con amor y confianza. Oh ángel mío, acompáñame en cada Eucaristía para que mi corazón se disponga con pureza y reverencia al recibir el cuerpo y la sangre de nuestro Señor. Inspírame a confesar mis faltas con sinceridad y humildad, para que la gracia del perdón fortalezca mi alma contra las caídas futuras. Paz, ángel santo, que cada sacramento sea para mí una fuente viva de renovación espiritual, una vivencia profunda del amor divino y no una costumbre vacía, ni un gesto sin alma. Cuando mi fe sea puesta a prueba por el mutismo de Dios, o por la aspereza de los días, recuérdame las promesas de Cristo que jamás fallan, porque su palabra es roca firme en medio del temporal. Cuando me sienta solo, hazme consciente de que todo el cielo intercede por mí, que los santos me acompañan y que tú, mi custodio, estás siempre a mi lado velando incluso mientras duermo. Y cuando llegue la noche de mi vida, cuando el cuerpo se canse y el espíritu se disponga a partir, permanece junto a mí como una llama inmutable, como una luz que guía hacia la eternidad. Que mi último aliento sea una entrega confiada al Dios que me amó desde antes de nacer y que me aguarda con los brazos abiertos en su misericordia infinita. Oh Santo Ángel, compañero leal en este viaje terrenal, tú que has presenciado mis días de esplendor y mis noches de oscuridad, mis risas y mis llantos, te ruego que nunca apartes tu mirada de mí. Cuando el estruendo del mundo intente sofocar la voz de Dios en mi interior, susúrrame las palabras del Evangelio con firmeza suave, para que mi alma recuerde que solo en Cristo reside la vida genuina, la calma duradera y la alegría imperecedera. Protégeme de la indiferencia espiritual, ese mal sigiloso que nos hace vivir como si Dios estuviera distante. Y líbrame de la rutina vacía que repite plegarias sin abrir el corazón, enciende dentro de mí un fervor renovado, una pasión ardiente por el bien, para que cada acción, cada palabra y cada idea sean una ofrenda de amor al Señor. Ángel de Dios, ruego que en mis conflictos internos seas mi vigor, en mis dudas mi claridad, y en mis errores la mano que me levanta. Enséñame a caminar con paciencia por los senderos que la providencia traza, a aceptar la voluntad divina, incluso cuando no la comprenda, y a vivir con la seguridad de que todo, incluso aquello que duele, obra para el beneficio de quienes aman al Señor. Los instantes de quietud, cuando las palabras ya no son suficientes, y mi espíritu solo sabe esperar, acompáñame para que mis peticiones asciendan puras y sinceras al tribunal del Altísimo. En medio de las tentaciones, cúbreme con tus alas radiantes, y no permitas que me desvíe del camino de la salvación. En las horas de servicio a los demás, ayúdame a reconocer el rostro de Cristo en cada hermano necesitado, en cada persona pobre, enferma o solitaria que se cruce en mi camino. Que mi corazón no se cierre ante el sufrimiento ajeno, sino que mi compasión sea un signo del amor del Padre. Que mi vida, guiada por tu custodia incesante,
sea un testimonio vivo de la bondad de Dios en este mundo herido y confundido, y que al final de mis días, al mirar hacia atrás, pueda reconocer que, si bien hubo lágrimas y pruebas, también hubo gracia abundante, piedad sin límites y amor que jamás me abandonó. Y cuando llegue mi último instante, oh ángel bendito, tómame de la mano y llévame con delicadeza ante el trono del Altísimo. Preséntame al Señor, no como alguien que nunca cayó, sino como quien siempre confió en su clemencia y se reincorporó con la ayuda de su gracia. Que mis últimos latidos sean himnos de reconocimiento y mis postreros suspiros melodías de alabanza. Permanece conmigo por toda la eternidad, amigo celestial, para que juntos adoremos al Dios Trino, Padre, Hijo y Espíritu Santo en la gloria sin fin de los cielos, y así en la plenitud de la luz eterna mi alma encuentre su reposo en el amor que nunca se agota. Amén. Y ahora, hermanos y hermanas en la fe, si esta meditación ha resonado en su interior, los invito a compartir su sentir en la sección de comentarios, mencionando el nombre de su ciudad y el de sus seres queridos, para que podamos elevar una oración conjunta por ellos. Que nuestras voces, fusionadas en una sola súplica, asciendan como un incienso agradable ante el trono de Dios. Que la bendición del Señor descienda sobre cada familia, sobre cada hogar y sobre cada espíritu que deposita su confianza en su piedad. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. La gracia y la paz sean con vosotros, y con tu espíritu. Hijos amados, al dar comienzo a este momento de reflexión, los insto con afecto y seriedad a preparar su alma y su cuerpo para adentrarse en un profundo proceso de renovación interior. Esto no es solo un ejercicio intelectual o una meditación espiritual, sino un acto que abarca la totalidad de nuestro ser. Porque en el misterio admirable de nuestra fe, ninguna parte de lo que somos ha quedado fuera de la redención. Cristo, al encarnarse, asumió nuestra humanidad por completo, alma y cuerpo, y al resucitar, glorificó esa misma humanidad, elevándola a la comunión con Dios. Por lo tanto, cada componente de nuestro ser está llamado a rendirle homenaje. Cuando oramos, cuando nos presentamos ante Él, lo hacemos no solo con la mente o el corazón, sino también con nuestra presencia física. Hoy deseo invitarles a considerar algo que, si bien puede parecer simple o incluso trivial, posee un impacto profundo en nuestra conexión con el Señor, la disposición, tanto interna como externa, con la que nos acercamos a Dios, en especial durante la oración. Desde los albores de la historia de la salvación, el pueblo de Dios ha comprendido que el cuerpo es un participante activo en el culto. No somos espíritus errantes ni seres incorpóreos. Somos cuerpo, alma y espíritu, una unidad inseparable creada a imagen y semejanza del Creador. Esta verdad fue sellada de forma definitiva cuando el Verbo eterno se hizo carne y habitó entre nosotros. El enigma de la encarnación nos enseña que lo material puede ser un punto de encuentro con lo divino, que lo visible puede reflejar lo invisible y que el cuerpo humano es a su vez templo del Espíritu Santo. Por ende, cuando adoramos, cuando nos arrodillamos, cuando alzamos las manos o inclinamos la cabeza, no son meros formalismos o gestos vacíos. Estamos manifestando con todo nuestro ser una verdad interior, una confesión muda de fe, de amor y de veneración. La oración, hijos míos, no se limita a palabras o ideas. La oración auténtica es una comunión viva con Dios y en esa unión, el cuerpo tiene su propia forma de expresión. Los antiguos maestros de la Iglesia lo enseñaron con claridad: el alma habla, pero el cuerpo también responde. La reverencia, el silencio, la postración, el dirigir la mirada al cielo o cerrar los ojos, cada gesto puede transformarse en una súplica. Y esta respuesta corporal no es algo secundario o de menor importancia, sino una parte integral de nuestra adoración espiritual. San Pablo, en su epístola a los Romanos, nos exhorta a ofrecer nuestros cuerpos como un sacrificio vivo, santo y grato a Dios, como nuestro culto racional, es decir, una devoción que integra mente y cuerpo, espíritu y materia, intención y acción. Si recorremos las páginas de la Santa Escritura, hallaremos incontables ejemplos de esta fusión entre la fe y la corporalidad. Los levitas, al entonar los salmos en el templo, elevaban sus manos en señal de alabanza. Los profetas, al experimentar la cercanía de Dios, se cubrían el rostro o caían de rodillas, sobrecogidos por un temor sagrado. El rey Josías, al oír la palabra del Señor, rasgó sus vestiduras como muestra de profundo arrepentimiento. En la época de Nehemías,
Todo el pueblo se postró con el rostro en tierra mientras se leía la ley. Y los salmos insistentemente nos invitan: venid, postrémonos, arrodillémonos ante el Señor nuestro Hacedor. Para el pueblo de Dios, estas posturas no eran una imposición ni una simple costumbre, sino una necesidad del espíritu, una manifestación espontánea del alma que reconoce estar frente a lo sagrado, ante el misterio que la trasciende y al mismo tiempo la abraza con amor infinito. Sin embargo, en nuestros días, esta sensibilidad sagrada parece estar en declive. Vivimos en una era acelerada, dispersa, donde incluso la oración corre el riesgo de volverse mecánica, automática, carente de conciencia. Muchas personas rezan sin verdadera concentración, sin presencia interior, sin permitir que el cuerpo y el alma se unan en la adoración. Y aunque es cierto que Dios no se limita a las formas externas, estas formas son el espejo de lo que reside en el corazón. Si nos acercamos a Él con una actitud distraída, negligente, indiferente, ¿qué mensaje estamos transmitiendo en realidad? No se requieren palabras irrespetuosas para que haya irreverencia. Basta con un cuerpo distendido, una mirada vaga, un gesto de impaciencia para decir sin articularlo: esto no es tan relevante. La reverencia, queridos hijos, nace en el alma, pero se hace plenamente visible cuando el cuerpo se somete a la guía del Espíritu. Cuando el corazón se inclina ante Dios, las rodillas, por naturaleza, siguen ese ejemplo. Pensemos, por ejemplo, en Ana, la madre del profeta Samuel. El primer libro de Samuel describe su oración en el templo. No emitía sonidos audibles, pero sus labios se movían suavemente mientras su corazón derramaba ante Dios todo su dolor y su esperanza. El sacerdote Elí, al verla, pensó que estaba ebria, pero no lo estaba. Estaba completamente sumergida en la presencia divina. Su cuerpo entero rezaba, su mutismo era más expresivo que 1000 palabras. Esa oración callada, humilde, colmada de fe, fue escuchada por Dios y de ella nació un profeta. En el Nuevo Testamento encontramos un eco de esa misma veneración en la figura del centurión romano. A pesar de ser un hombre de autoridad, no se sintió digno de que Jesús entrara en su casa. Le bastó una sola frase: Señor, no soy merecedor de que entres bajo mi techo, pero con una sola palabra tuya bastará para sanar a mi criado, para conmover el corazón del Señor. Detrás de esas pocas palabras había una actitud profunda de humildad, de reconocimiento, de asombro ante la majestad de Dios. Jesús, al escucharlo, se maravilló de su fe, y esa admiración divina nos enseña que la oración genuina no surge de la arrogancia ni del hábito, sino del espíritu que se reconoce minúsculo ante el infinito, del corazón que se doblega en silencio, del cuerpo que expresa respeto con sencillez y autenticidad. Por eso la oración, tanto la individual como la colectiva, debe estar impregnada de esta conciencia sagrada, no solo cuando estamos a solas en nuestra habitación, sino también cuando participamos en la liturgia, la oración pública de la Iglesia. La liturgia, con sus movimientos, inclinaciones, pausas y símbolos, nos instruye en el lenguaje del cuerpo que se ora.